Trankilu go? Trankilu, ya. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy e oji nu tene un konvidadu ispesial, li di Tarrafal, Ezequiel Tavares. É modi? Sta li ta bai, kanpion. Trankil? Ya. Kunprimenta kenha ki sta na kaza. Ya, bon dia la pesoal. N sta li ku Anilton li ta faze un kumunikadu spesial pa nhos la. Izatu. Ezequiel, sertamenti txeu di nhos konxe atraves di prugrama konkursu muzikal Talentu Strela. Foi na 2013. 2013, ya. Mas antis di txiga la, fla-nu kenha ki é Ezequiel? Ezequiel é un ómi ki gosta di múzika, né? Un ómi ki gosta di kanta, kanta na palku, kanta na kaza, na tudu kau, né? Ya, nton nha perkursu é sinplis, é sinplis, né? N kumesa kanta, N kumesa kanta na igreja sénpri, di la ki N kumesa ta kanta, ta faze, ta kanta. Dipôs N ten fika ta interpreta múzikas di alguns artista di Kabu Verdi. Dipôs N ben faze nhas trabadjus tanbe, so ki N ka N ka N ka lansa nun trabadjus demu asi pa N poi na youtube si ne, N fika ta kanta so ta da spetakulu, ta da spetakulu ayi, i ayi ti gosi ki N sta ki N ben faze go, ki N ben faze un video go a solo, mi so, dja N dja N kustuma faze go i video Bu partisipa na na Augusto, djuntu ku Augusto Ya, si, ya, si. N odja kel funana. Kel mudjer kabuverdianu. Ya, izatu. É disso ki nu sen fala pessoal, es sta preste a lansa un novu tema, un single ki es sta ta ben lansa e agora antes disso falanu la, nu sabi ma além di kanta també bu ten dom pa toka tecladu, pianu isso, di undi ki surgi kela? Uma boa pergunta é sei, sei, algen pa kanta, algen pa kanta es ten ki faze un kualker kuza, ten ki konxe ne, ta mi N gosta di, N gosta di toka viola ne. Mas so ki malandrisa ku kel kuza, dom ki N ten, né? Mas N prende toka tekladu, né? N ta toka tekladu, e dipôs ki N prende toka tekladu e ta fika más fásil di faze múzika, né? Di kanta, di kanta di faze algun konpozisons tanbe. Yeah. Di na Tarrafal dja partisipa na alguns konkursu, dja ganha alguns, i pa bo modi ki é ten kes oportunidadi di partisipa na konkursu, kal ki é vantajen ki ta traze pa un artista? Bon, e vantaji é ki ku konkursu, la ya bu ta ganha mas kapasidadi, si kre bu ka ganha gosi, ntende? Ma la bu ta ganha mas kapasidadi di prende kanta mas, di di prende rigula vozes, ntende? Nton ku konkursu ya bu ta bu ta ganha, para alen di ganha kel bu vantaji na bo mesmu, bu ta ganha públiku, públiku ta fika ta konxeu di mas forma, di manera mas diretu. E falando em ganha públiku, foi na praia, na Talento Estrela, Ki bu konkista korason di kabuverdianus na kada aprizentason era gritus i pesoas ta aplaudiba bo imensu pamodi es gosta di bu forma di sta na palku di atua kal ki foi segredu i di undi ki ben kes mo ki N ta flau kel forma di sta na palku kel kel enerjia di sta na palku di undi ki ben? Enerjia é o seguinte ami ora ki N ta kanta na palku Mi N ka sabe, mi N ka sabe kuse ki ta kontise ku mi aves ora ki N sta na palku. Ora ki N sta na palku N ta sta, N ta sta a voar, né? Ta dipôs la na palku di, di, la na parki 5 di Julhu, se. La tanbe é un surpresa pa mi, purki ami N ta kanta, ma dipôs ami N ka gosta di fika paradu, pa N ten senpri N ten ki ta mexe ku korpu pa mexe públiku tanbe, sa ntende? Ya. Nton é la, ami N ka sabe kal ki, kal ki é segredu mesmu di mi mesmu, sa ntende? Ora ki N sta na palku N ta xinti otu. I na palku Na palku di 5 di Julhu bu da vida a un di kes íkoni muzikal kabuverdianu di Tarrafal. Nu ta fala di Bliki Txutxi. É, Bliki Txutxi, ya. Bu é si fan? Credo, ten muitas múzikas. Sabe mi, ami N ka, N ka, N ka konxeba múzika di Bliki Txutxi mutu ben ben, bu sa ntende? Mas dipôs ki N konxe, ten, ten, ten uns melodias, ten uns notas, ten un vós. E ten letras interesanti mesmu, moda ku furmiga ku tudu gosta ku na kel dia ton lindu ki N ten preta la. Kel musika la bu pudi fla ma N ka konxeba, N ka konxeba el, ma dipôs ki N konxe, ki N kanta-l la, N xinti ma kuza bali, né? Kuza bali, ya. Tanbe nu ta djobe txeu na atividadi di igreja, bo é un ativista ativu na kiston di igreja, sa tenpu ta toka tanbe. I bu atxa ma kel sta na igreja ma djuda-u komu artista i i si bo é oji u ki bo é, é grasa a pasajen na igreja? Nau, é grasa sin, é grasa a pasajen na igreja, purki la ki N prende kanta mesmu, é na igreja ki N prende kanta, N prende kanta musika la, kantu ki N prende kanta ya N ben gosi N faze musikas ku profanus, propaganda, propaganda, ya. I E falando nisso, você está trazendo um novo tema que é Rasaka. É Yeah, Rasaka sim. Ele é um estilo diferente daquele que tem habituado o público, como no show Ezequiel tá canta Funaná, tá canta Zuki, músicas assim, mais tradicional, aquele que é de Cabo Verde mesmo. E hoje você também anuncia ali, você tem um novo tema. Falando daquele tema ali. E por que buscou de entrar naquele gênero musical? Sabe, mas tudo que a gente sabe, mas gosto tem que estar bem de acordo com a modernidade, né? Gosto de afro que está na moda, que está na topo, né? Então tenta fazer um afro bom assim tá canta, né? Se não conseguir canta afro. Então, que estilo de Rasaka surge na minha mesmo, porque é coisa que acontece comigo, né? É coisa que acontece comigo que me faz música agora, né? Já está já ali, né? Tema é Rasaka. Rasaka, tudo quem já sabe que é mesmo, né? E quem que está por trás da produção daquele trabalho ali? Jinker. Jinker? Jinker, que está na fazer produção de vídeo. Yeah. E em termos de trabalho áudio, com quem que faz? Áudio faz o Limar Studio. Okay. Limar na praia. Bom, Limar já é conhecido na ramo musical, certamente também tem um bom trabalho para não bem ouvir brevemente, pessoal. Brevemente. Fica ciente, assim que senta trazer ali como novidade, crioulo para a apanha. Lhe não tem Ezequiel Boritana, não? Achar a tenda, sim. E mora que essa criatividade de jovem lá na tenda? Bom, e jovens, a mim de tenda, mas a mim nunca está muito para, e nunca sabe da que nunca sabe da vida de jovens de tenda, mas trabalho que temos, trabalho que temos, jovens está tudo parado, está tudo parado. Mas a mim nunca está parado, nunca consigo fazer qualquer finalidade de jovens de tenda, assim, né? A minha vida é só também. E modo que botou já estado de música na Cabo Verde? Bom, música na Cabo Verde, bom, só que música cabo-verdiana, de Cabo Verde, cada muito, cada muito criado valor na Cabo Verde. Mas é que música moderna ali, que você está querer apanhar para pôr frente de música de Cabo Verde. Tem vários artistas de Cabo Verde, sou bom, mas gosto do Podiflã, está quase esquecido do Podiflã em termos de modernidade. Gosto de, em termos de artista, é Podiflã Gari, Willy Semedo, esse que é artista ali gosto de ver, mas artistas antigos, como Jorge Neto, Gil Semedo, gosto esse é catalimiano, mas quase. Então, no seu novo tempo, no seu novo tempo. O acha nesse novo tempo tem espaço para Ezequiel? Não acho assim, porque a mim, ainda não sou jovem, né? Depois eu sei, vou também, tudo juventude então gosta de coisas frescas, coisas novas, coisas modernas. Mas jovens gostam de si, canta músicas, só canta um, só tra um coladeira, gosta de para coisa, é um bocadinho complicado para jovens. Mim canta só para jovens, canta para tudo, assim, mas mim também de acordo com modernidade também, né? E quando que também tem um trabalho funaná de dizer que ele está saindo para o público avalia? Não, que ele já, porque gosta de manhã, não estava na sono, gosta de manhã acorda ali, que ele já, gosta em catapara mas, né? Catapara, está até preocupado só com, sei, só com família, que ele mas só que gosta de coisas e outros. Se amanhã começa a fazer vídeo, ele gosta de catapara, mas então, continua. Então, de ali para frente é só novas músicas? É só novos, é só novos. 2020 a gente tem ideias, muitas coisas, muitos projetos. 2020 ali. E em termos de mensagem, que o tem estado a aborda no tema e as músicas, de que tem estado a fala? Mas a minha música, a maioria de música tenta falar sobre paixão, sobre amor, sobre que coisa ali. Então é romântico. A mim é romântico mesmo, a mim é romântico, yeah. E as músicas, a mim tem mais Zuki, que funaná, entende? Tá falando a maioria sobre amor, você. Sobre amor. Então um funaná só que tá falando sobre as águas, que para já é o próximo projeto não tá fazendo, não tá fazendo lançamento de vídeo. As águas, depois com aquele ali, que era a saca, entende? Que as outras são amor, amor, paixão, paixão. Você. Ok, entre que esse tema que você tem ali, deixando ali um cheirinho, um minuto de que esse tema ali, para a pessoa lá na casa com os... Yeah. Tem uma música aqui, jovens gostam de cantar, que é Codé. Então é esse. Bura vida bu flan, mas buta larga bu terra, buta deixa bu famílias, mas buta ba comi. A minha acredita, minha manda bu tudo, e fla bu vai bu deixar, é com saudade de bo. Bobo vai bu deixar, Codé, é com saudade de bo. Yeah. E nu ta mete un tonalidadi di koru kel ki nhos uza txeu na igreja. É, sim. Yeah. Bu intende? Yeah. É sim. Koru, yeah. Boa, boa música, boa yeah. música. Sim. E, e es ressaca, kal ki é mensagem já, já agora que bu, que bu trazer nele? Bu atxa me também fazer jovem reflete sobre esse tema de ressaca ou modi? N ta atxa porque bebe, e jovens, nós jovens nu sa ta bebe txeu, você yeah. entende? Então, kel-li é um, é um, é um mensagem que é pa nu ka uza álcool, hum? Pa nu ka uza álcool porque álcool ta estraga-nu vida. Então, em vez de nu uza álcool, nu, nu, nu djobe otu kuza nu faze. Em vez de uza álcool, porque rasaka, sei, rasaka é ka sábia, é ka sábia. Ora ki bu, ora ki bu panha un bon kenti, kel otu dia pa mas ku un rasaka na kabesa, é ka sábi. I mi N pasa pa el, pur isu ki N ki N fase kel múzika. N fase kel múzika pa N rifliti sobri u ki N pasa. Dipôs múzika é ku mi mesmu, é stória é mi mesmu ki pasa ku el, pur isu ki N fasel ku el, é múzika, né. Realmenti tudu kuza ten ki ser moderadu, né? Sim. I bu atxa ma juventudi di oji dia ten abuzadu no ki é devidu ser moderadu, ten izajeradu nisso? N atxa sim, porque jovens, jovens, jovens sa ta pega na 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 bebida dimas, sa ta bebe txeu, dipôs tanbe trabadju ka ten, dipôs es ta fika sen kuza faze, sen kuza faze ta ta bebe txeu, nton ami N ta fla jovens pa arma di mudera kopu, porque kopu é ka soluson nau, kopu é ka soluson. Bom pessoal, li fika un mensajen di Ezequiel i bo ki tanbe kre konxe mas sobri el i si múzika, Brevimenti, si ka es sta na YouTube e ta sta a Ezequiel Rasaka, bu pode piskiza. Ótimo. Bu ta atxa. Yeah. Exato. N ka sei si tu tene algun mensajen ou otu kuza ku kre fla li sin ki N ka fazeu pergunta. Não, por acaso N ka tene nada a fla. Só ki kuza ki N ten pa N fla nhos é pa nhos a partir di sábadu li pa nhos entra na YouTube pa nhos kurti som, pa nhos da nhos like, pa nhos txeka i pa nhos rifliti. Exato, so li fika mensajen di Ezequiel i N ta dizeja tudu di bon nes perkursu muzikal i ki bu ta trazenu kada vez mas novidadi i N ta dizejau prosperidadi na bu karera muzikal. Ya, obrigadu Lé, Nilton, obrigadu Lé, kanpion. Kontinua. Fixe, ya. One love.